Gaqdar irbar nae tsawrmyanr-awq, Haqnaq bif-eu le guiduir-eu. Aqpoeq sarma-aer dawqdzaq, sawqsawq tuq, tuiq Sarmur-aer geur nae, kawkawq ma tuiq, kawkawq tuiq nmr-awq, kawkawq ma mq, kawkawq mq tser tuiq keuvlaeq. Gaqdar irdar tsaf mae. Aqgaf ler, nuisiq nuima maqsar mae jawr-eu. Aernar-awq, nuisiq nuima maqsar-aer khawf, aqgir maqsar nae ngae-a. Awq, gaqdar irdar ghae nae aqdawq-aer maer-eu-awq. Haqnaq-ir ghaq, Irsaqleqlav mirtsaq sanqpaq maqjawr nae siqshaeq jawr-eu nae yaqmoer. Aernar-awq, oer nae siqshaeq-awq, Irsaqleqlav tsaq-ir shar gaq-iq, muiq-eu Sirlor-aer laeqli, maqoer laeqli-eu aqpoeq sarma-aer ciqpoeq ciqlawq li-aer nae, mawr aqpoeq sarma nae piqsaev poeqlawq-aer nae, ursiq muiq-eu Sirlor-aer laeq-anr kijav-eu. Aernar-awq, gaqdar irdar ghae nae, aqdawq Haqnaq-ir ghaq nae aqmawr yamawr-eu-awq. Haqnaq-ir ghaq-awq, nuisiq nuima arcir maqsar-iq, ngawr yaqnaer maqjawr-iq ki. Aer-iq, Haqnaq teughaq-awq, yaqnaer taer maqjawr lof-euq, Haqnaq teughaq-awq, nuitaq jav aqpoeq sarma-aer, aernar-awq, aqpoeq sarma-aer guiqgaq. Aernar-awq, Haqnaq teughaq nae aqmawr-awq, haqmae haqmae jav lar-iq-eu laer, aqdawq tiqkawv-aer nardaer lif, tiqkawv par shawr lif-eu la. Aernar-awq, yaqyaq teughaq tsawrmoer, Erkavnav laer jawr. Erkavnav-awq, kaqma mq gaq jawr. Kaqma teughaq nae tsawrmoer-awq, Haqnaq laer. Aernar-awq, teughaq-awq, Paeqninav laer. Aernar-awq, Paeqninav-awq, yaqnaer par jawr. Aerngir, Haqnaq yaqnaer maqjawr, yaqnaer maqgav nya. Aernar-awq, teuqnan-awq, Erkavnav ghae-aq, arpaq sheuqni nmr, muiq-eu Sirlor-aer le ir, aqpoeq sarma ciqpoeq ciqlawq ir, aqpoeq sarma noeqmuiq noeqjaq ir, aqpoeq sarma tawqshaer-eu nae. Aernar-awq nya-awq, Erkavnav ghae-aq, jeqhaq maqmawr saef ni nmr, aqpoeq sarma ciqpoeq ciqlawq, aqpoeq sarma noeqmuiq noeqjaq, aqpoeq sarma tawqshar. Aernar-awq, teumae tawqshar ghaq nmr-awq, nya-awq, Erkavnav gaq-aer, aqyawf yaqnaer ki nmr, aqyawf kaqma-aer, haqlaq tawqshar khoer bir. Aerngir, Haqnaq gaq-awq, yawf kawrtav maeq dzaeq le bir. Ngawr, Haqnaq gaq-awq mof dzaeq-ir ki. Aerngir, aqpoeq sarma-awq, Haqnaq-awq, yaqnaer maqpar bijawr-iq. Paeqninav gaq-awq nya-awq, Haqnaq aqngaeq nyiq, Haqnaq nuisiq nuima maqsar lar-iq-aer nae geuf-iq. Aernar-awq nya-awq, Haqnaq gaq-aer, nuisiq nuima armaer ghae maqsar-iq, nuisiq nuima armaer nyiq. Aernar-awq, hawqdzaq-awr maqkuir-iq, murcuf dawr maqkuir-iq mae. Aer-iq teumae ngar nawq nya-awq, Erkavnav gaq-aer, Haqnaq mae li ni nmr par geuf-awr, kaqma-awr laer, nawr ghawqha ngeur nae-a laer, nuisiq nuima maqsar mae, hawqdzaq-awr maqkuir, murcuf dawr maqkuir mae-awq, haqkiq jav nae ngae-a laer, nawr ngaq nae kaqma geuflar-eu khawf, yaqnaer tserghaq jawr-eu kawrtav-awq maqtsaq dzaeq-a laq laer teumae geuf. Aernar-awq, Geqshaer ma paw-awq, Erkavnav paeq-aer hawq teumae dzaq. Aernar-awq, hawqdzaq ghaq nawq nya-awq, Haqnaq gaq-aer, baqtawq-aer dov-ir ni nmr, nuisiq nuima arciv maqsar-iq mae teumae ngir. Aernar-awq, teumae ngir ghaq nawq nya-awq, Haqnaq gaq-aer, aqpoeq sarma-aer par shar-iq, aqpoeq sarma-aer par geuf-awr, aqpoeq sarma-awr laer, yaqshaq-awq mae, taqber dzae laf-awr laer, yaq-aer hudaef laf-awr laer, Ngawr aqpoeq sarma nawr-euq iqshar kawrtav-eu huiqdzaeq deur, zuidzaeq deur nga laer, armir geuf nya nga laer. Aernar-awq, aqpoeq sarma nawr, yaqnaer tiq ghaq birlaf-anr-awq, yaqghawq yaqnaer gaqluiq pir ghaq-awq. Aqpoeq sarma nawr-euq nae mr moeq bimr, aqpoeq sarma nawr-euq nae guiqdawq bi nar daef le laer, aqyawf maqshir tiqzir keuv laer ghawq laer teumae geuf. Aernar-awq, Haqnaq ghaq-aer nya-awq, Aqpoeq-aer sarma guiqlanq shar. Aqpoeq-aer sarma guiqlanq shar ghae-awq, maeqtawq lmqlmq-aer dawv nyir aqteu maqduq mae. Aernar, oe nae baezaer-awq. Aqpoeq-aer sarma nae yaqcoer juq poeq juq lawq ghae nae jav. Aernar, aqpoeq-aer sarma nae yaqcoer juq poeq juq lawq ghae laer nae guvkawq-aer awrli mae-awq. Aqpoeq-aer sarma nae mrmoeq mr ghae, Aqli daef teughaq jawr. Aernar, oe gaq gae, hanav maeqtawq lmqlmq-aer teumaer dawv nyir, aqteu maqduq mae teumaer jawr bae moerlar-iq. Aernar, teumaer laer nawnyaf-awq. Aqli ghaq-aer aqnaeq nuima par noeq ghae-awq. Jirbaq yaef ni har laer noeq lar-iq. Aernar, teumaer noeq lar-iq nawq, nya-awr par geuf ghae-awq. Jirbaq taqyaer-awr laer, jirbaq deur-aq taqgeuf-awr laer teumaer geuf. Aernar, hanav ghaq-awr nya-awr par geuf-awr, ngar-awr laer, jirbaq yaef-aer ma jawr laer, aernyir nuisiq nuima maqsar khif, aqpoeq-aer sarma-aer guiqlanq sharnae laer teumaer geuf. Aernar, teumaer geuf nawnyaf-awq. Aqpoeq-aer sarma nae mrmoeq mr ghae Aqli-eu ghaq-aer hanav par geuf ghae-awq. Ngawr bimuiq bidzaq wa laer, aqpoeq-aer sarma-aer nae-awq guiqlanq kharshar ghae deur bibi wa laer teumaer geuf. Aernar, teumaer geuf ghaq nawnyaf-awq. Hanav ghaq-aer aqpoeq-aer sarma nae mrmoeq mr ghae Aqli-eu ghaq-aer noeqmuiq wa laer geuf nae geuf nmr daerli. Aernar, teumaer daerli nawnyaf-awr hanav ghaq-aer nuisiq nuima-iq sar daer lar-iq. Aernar, hawqdzaq ghae-iq kuir-iq, murcuf dawr ghae-iq kuir-iq. Aernar, nya-awq. Aerkhav nav ghaq-aer arpaq sheuq ni nmr, aqyuif nae puvkaq, aqyuif luiv mae-awr laer daerli. Aernar, teumaer daer kuir nawnyaf-awq. Aerkhav nav ghaq-aer hanav lawr mae teumaer, teuqmuiq teumaer jawr dzaq nmr-awq. Nya-awq, hanav ghaq-aer yaq nae par gaqluf mawf. Aernar, hanav ghaq-aer yaq nae yaq teuq ghaq ga. Aernar, hanav ghaq-aer yaq nae ghaq-aer tsawrmyanr mir-iq ghae-awq. Saqmuiq-aer laer. Aerkhir nawr, nya-awr Saqmuiq-aer arnuq cuf-aer baer ghaq nawq, hanav ghaq-aer Saqmuiq-aer sheuqni nmr, muiq-aq siq lawr-eu laer, aqpoeq-aer sarma nae yaqcoer juq poeq juq lawq-eu laer sheur lif. Aernar, kuirli nawnyaf-awq. Hanav ghaq-aer aqpoeq-aer sarma nae mrmoeq mr-aer Aqli-eu ghaq par geuf ghae-awq. Nawr ngaq-aer siqkyav laf laer. Ngar-awq arhuq ir laer, aqpoeq-aer sarma-aer yaq nae birlaf-awr laer shar-eu ghaq ler laer yaq nae maqjawr tar-eu laer. Aernyir nya ghawq teuq aqpoeq-aer sarma guiqlanq birlaf ni hiq nmr, yaq nae bi laf-ar hiq nmr, nya yaq nae sheuq ni hiq nmr. Ngar-awq aqpoeq-aer sarma-aer nae mr maeq bi mr lar, aqpoeq-aer sarma-aer nae guiqdawq bi nar daeq lar bae nae sheur laf nae laer, aqyawf maqshir teudzir laer teumaer geuf. Aernar, teumaer geuf ghaq nawnyaf hanav ghaq-aer aqpoeq-aer sarma-aer noeqmuiq noeqdzaq, aqpoeq-aer sarma-aer guiqlanq par shar ghae-awq. Aqpoeq-aer sarma-awr laer, yaqghawq noeqmuiq noeqdzaq-a laer, ngar aqpoeq-aer sarma ya-aer nuisiq nuima sardzav nuisiq nuima caertav gheu biflaf laer. Aernar, ya-aer kavkav-iq par birlaf laer. Aerkhir aqpoeq-aer sarma-awq, jaqshaer shawrgeuf geur ghaq laer teumaer geuf. Aernar, teumaer shar ghaq nawnyaf-awq, hanav ghaq-aer daerli. Aernyir, Saqmuiq-aer gaq-awq, yaq nae nae yaqyar ngae tanqnmq teumaer, aqpoeq-aer sarma nae yaqcoer juq poeq juq lawq-eu laer, mr maeq teumaer mr, guiqdawq nar daeq nar daeq teumaer, aqpoeq-aer sarma nae mr maeq mr ghae Aqli-eu ghaq lawr-aer teumaer jawr. Aernar, nya-awq, aqmir kuv nmr tiqkov-aer teuqlaf-awq, aerkhav nav paeq ghae mirtsaq duq muiq-aq, siq lawr teuqlaeq li, ngar aqpoeq-aer sarma ciqpoeq ciq-awq li ghae nae. Aernar, aqmiq teumaer li tar-awq, hanav gaq-awq, aqyawf yaq nae Saqmuiq-aer uqduq paerkawq, lafbawr shirma teumaer, tiqkov-aer tiqkaev teumaer gurlif. Aernar, ghaqdar-ir dar ghae nae aqdawq siqkif lar ghae-awq. Aqpoeq-aer sarma-awq, aqdawq nae aqmawr-aer gawq-iq shar maer deur-aq, Miqyaer nae dawqdzaq sawr suf tuq. Paeqsar lavsaer ghae-eu kawkawq ma-awq, teuq yar saeq tseurgeuf. Aernar kawkawq yaq teuq nmr-awr tseurkuv keuvlaer. Aernar aqpoeq sar ma-awq, aqdawq guiqlanq kharshar ver-iq gardeur-aq. Ngawr, Miqyaer nae dawqdzaq sawr suf tuq. Yawqnav, kawkawq ma mq, kawkawq mq. Aernar Eqsaqyaq kawkawq ma ngaq tseurgeuf kawkawq yaq teuq laer guirdui ve dawq-aer. Aernar, aqpoeq sar ma-awq, aqdawq aqpoeq sar ma-aer yawqnmr taqtaq ni khir nmr shar dae laer-awr, aqdawq shar ve dawr-aer pirlaf. Ngawr, aqpoeq sar ma-aer dawqdzaq sawr suf tuq, paeqsar lavsaer ghae kawkawq ma saeq tseur liq, kawkawq kuv nawr, Lurkaf kawkawq ma tseur tuif, kawkawq geuf laer guirdui ve dawq-aer. Aernar aqpoeq sar ma-awq, maqgeuf nya ver tiqjeq maqbaw, tseurgeuf nmr maer geuf nya. Ngawr, aqpoeq sar ma-aer dawqdzaq sawr suf tuq, Lurkaf kawkawq ma teuq kawkawq saeq tseur shif laer guirdui ve dawq-aer. Aernar gaqdar-ir darghae nae aqdawq tsar nae bimyaer laf ve-awq, teuq-awq. Aqdawq tsar ghoe shar gaq-iq, maqtsaq maqdawr ver ya tawqpuq. Aernar shaqghaq ver ya tawqpuq. Aernyir teumirnae tawqpuq luf taq aqdawq, teughaq teughaq nuima gui sar purzaq, teughaq teughaq nuima yagui nuq purzaq. Ngawr, aqdawq tsar yawmaeq-awq, maqtsaq maqdawr ver jeq teumirnae tawqpuq luf-awq, aqngaeq par ngaeq purzaq. Aernar, teughaq teughaq-iq nuishuif nuima-iq maqgui sar purzaq mae teumirnae jawr kir nmr. Nawr, aqdawq tsar-awq, gaq-awr mae nga laer, tsawrgui gif maqnar daeq mae. Aernar, armaer geur nga le maqsiq kif lar sheuq-aer. Aernar, aqdawq tsar-awq, tsaq ver geuf ver jav ver haq ngeur ya, maqtsaq ver geuf ver jav ver haq ngeur ya laer binoeq tser laf. Yawqghaq ni kawq nmr laer maqgeur, aqpawr nmr laer maqgeur-aer. Aernar, aqdawq binoeq tser laf ver teu-awq, ngaeq-aer ver laer maqgeur, geuf ya ver laer maqgeur, noeq ya ver laer maqgeur, teumirnae binoeq tser laf. Awq, aqdawq maqtsaq ver geuf ver jav lof-aer daeq laer-awq, aqdawq-iq maqtsaq ver geuf ver laer-awr taeqpar nae khir nmr. Iqtsaq dzaeqlar teular teular, iqtaeqpar laf aqdawq-aer. Mirkir aqdawq, aqpoeq sarma-aer dawq bishar laf. Aernar, aqdawq maqtsaq maqdawr-aer tawqpuq-aer, aernar, nuishuif nuima maqsar ver aqjox-iq shar. Aqpoeq sarma-aer bigaeq ni khir nmr. Aqpoeq sarma-aer bihu daeq. Ngawr, haqnav-ir ghaq yawqshaq hawq ver nae guini khir nmr, aqpoeq sarma bi nar daeq ve dawq-aer. Aernar, aqpoeq sarma-iq aqdawq-iq hu daeq deur laf. Aernar, aqdawq-iq muiq jaq laf. Ngawr, aqpoeq sarma aqdawq maqtsaq maqdawr ver laer-awq, yawqghaq teughaq teuv maqbi noeq deur laf. Aernar, aqdawq tsar-iq, gaq-awr mae nga, yawqghaq-awq ir mae nga laer, maeqnmr moerlar ver nmr tmr-aer maqbi gui laf. Ngawr, aqpoeq sarma-aer dawqdzaq sawr sawq tuq, Maqtaq-iq, kawkawq ma-awr shif, kawkawq teuq nawr ngaq-aer laeq gui deur ve dawq-aq.